හාමුදුරන්ට දැන් අවස්ථාව ලැබෙනවා. ගෞරවනීය ස්වාමීන් වහන්සේට අද දින වෙසක් උත්සවය නිමිත්තෙන් පවත්වනු ලබන ප්‍රථම ධර්ම දේශනාව සඳහා ගෞරවයෙන් අපගේ මා ගෞරවයෙන් ආරාධනා කර ලබනවා අපගේ විදුහල්පතිතුමාට මේ වෙලාවේ. අති ගෞරවනීය කුඹස්වලාන මහා විහාරයේ විහාරාධිපති, ඒ වගේම දෙහියෝවිට අධ්‍යාපන කලාපයේ ප්‍රධාන ජ්‍යෙෂ්ඨ ගුරු උපදේශක නාරංගස්තැන්නේ ධම්මකීර්ති නායක මාහිමිපාණන් වහන්සේ ඉතාමත්ම ගෞරවයෙන් සහ ආදරයෙන් මේ අවස්ථාවේදී ඉඹුලාන ශ්‍රීසේන මහා විද්‍යාලයේ විදිහට පිළි අරගෙන අද දවසේ දැන් මේ වන විට මල් පහන් පූජා කිරීම සඳහා ඒ මල් පහන් අත ගැස්සුවා. ඒ සියල්ලක්ම අපේ 2025 වර්ෂයේ වෙසක් තෙමඟුල වෙනුවෙන් අපේ පාසලේ සංවිධානය කරන ලද වෙසක් වැඩසටහනේ පළමු අදියර විදියට මේ ධර්මදේශනය සහ බුද්ධ පූජාව පවත්වන්නේ. අතිගරු නායක මාහිමිපාණන් වහන්සේ හැමදාමත් අපට අවවාද අනුශාසනා කරනවා. ඉතින් අද දවසේ උන්වහන්සේටම අපි ආරාධනා කරා ධර්ම දේශනාවට. ඉතින් බොහොම ගෞරවයෙන් සහ ආදරයෙන් මේ අවස්ථාවේදී නායක මාහිමිපාණන් වහන්සේට ධර්ම දේශනාව සඳහා අවස්ථාව සැලසෙනවා. නමස්කාරය කියලා. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. සාදු කියන්න හැම දෙනාම. ඉතින් අද ඔබ හැම දෙනාම අපේ ගරු විදුහල්පතිතුමා, ප්‍රධාන ආචාර්ය මණ්ඩලයත් දූ පුතුනුත් හැම දෙනාම සංවිධානය කරගත්ත මල් පහන් සුදු 3000ක් ගිලන්පස ආහාර පාන ආදී පූජාවන් සියල්ලම බුදුරජාණන් වහන්සේ වෙනුවෙන් පූජා කරන්න අපි සූදානම් වෙන්නේ බුදුරජාණන් වහන්සේගේ තෙමඟුල සිහි කිරීම වෙනුවෙන්. ඒ නිසා අද දවසේ හැම දෙනාටම සතුටු වෙන්න පුළුවන් විදිහට මේ ස්ථානේ තැන්පත් වෙලා ඔබ හැම දෙනාම අනුමෝදන් වෙලා අත ගහලා ඒ තැන්පත් කරපු සියලු පූජාවන් බුදුරජාණන් වහන්සේට, ජීවමාන බුදුහාමුදුරුවන්ට පූජා කරන්න කියන චේතනාව හිතේ තියාගෙන හැම දෙනාම තුනුරුවන් වන්දනා කරන්න මාත් එක්ක මේ ගාථාවන් කියමු. සාධුකාරයක් දෙන්න. සාධු, සාධු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. සාදු කියන්න. හැම දෙනාම මේ ගාථාවන් මම කිව්වට පස්සේ කියවන්න. හැම දෙනාම පහන් පූජා කරන්න මේ ගාථාවන් මම කිව්වට පස්සේ කියවන්න. Ghanassārappadittena dīpena samaddassinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tathāgataṃ mohāndhakāraṃ daṃsetvā sabbe dukkhā pamocayi. Tassa buddhassa nivaṃ dīpaṃ pūjemi mananandanaṃ. සාදු. සුඳුදුම් පූජා කරන්න. Sugandhikāya vadanaṃ manantaguṇagandhinā sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. සාදු. මල් පූජා කරන්න. Varṇagandhaguṇūpetaṃ Etaṃ kusumasaṅkatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idamhi kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. සාදු. සිසිල් පැන් පූජා කරන්න මේ ගාථා කියන්න. Adhivāsetu no bhante pānīyaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātumuttamaṃ. සාදු. ආහාර පූජා කරන්න. Adhivāsetu no bhante bhojanaṃ parikappitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. සාදු. කැවිලි ආදිය පූජා කරන්න. Adhivāsetu no bhante khajjakañca palāphalaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. සාදු කියන්න. දැහැත් ආදිය පූජා කරන්න. Nāgavallī dalūpetaṃ cunnapūgasamāyutaṃ taṃbūlaṃ paṭiggaṇhātu sataṃ pūjemi daṇḍino. සාදු කියන්න. හැම දෙනාම මේ ගාථා කියලා සියලුම පූජාවන් පූජා කරන්න. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. සාදු. හැම දෙනාම චෛත්‍ය රාජානන් වහන්සේලා, බෝධිද්‍රුමයානන් වහන්සේලා වන්දනා කරන්න මේ ගාථා කියන්න. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhi buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. සාදු. Yassa mūle nisinno sabbahāri vijayanākā patto sabbaññutaṃ satvā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā namassāmi. Bodhirājā namatthu te. සාදු කියන්න. හැමදෙනාම කල්පනා කරගන්න හිත කය වචනය පිළිබඳ වෙහෙසවාගෙන අපි මෙතුවක් කියලා බුදුරජාණන් වහන්සේ වෙනුවෙන් මේ සියලු පූජා පැවැත්වුවා. අපේ හිතින්, කයින්, වචනයෙන් ප්‍රමාද දෝෂයකින්වත් තුනුරුවන්ට වරදක් සිදු වුණා නම් අපිට සමාව ලැබේවා කියන චේතනාවෙන් හැමදෙනාම සාදු කියලා මේ ගාථා කියලා තුනුරුවන් කමා කරගමු. සාදු කියන්න. ඇහෙන්න සාදු කියන්න බෑ. ඇහෙන්නේ නෑ මට කියන්නේ. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante, bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma, sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha, supaṭipanna anuttara. සාදු කියන්න.